Estamos en vivo. Estamos en vivo. Estamos en vivo. Sube, sube, sube el mic. Que vamos pa' la gozadera full, baby. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. ¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, shake it. Vamos, caballeros, amigos nuestros. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Tú la ves. Estamos listos ya, damas y caballeros. La zona destroza. Estamos listos. Estamos listos ya y de regreso. Damas y caballeros, amigos nuestros. Estamos de regreso, continuamos adelante. Terremoto, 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 dale duro, terremoto, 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 terremoto. Vamos a continuar adelante, jóvenes, damas y caballeros. Se pone bien loca cuando a ti te toca. Tú a la sandunga en ese. Vamos a avanzar rapidito para saludar a toda la banda sólida, a toda esta banda romántica, a toda esta gente maravillosa que nos mira y nos sigue a través de las redes sociales, a toda la gente whatsappera, a la gente del Facebook y a todos y cada uno de ustedes, mujeres hermosas. Vamos a empezar, jóvenes. Hoy queremos empezar de abajo hacia arriba, como es costumbre, trabajando la música que le gusta, la música a la gente que le gusta la música del Caribe. Señoras y señores, vamos a avanzar. Vamos a darle paso a la música que ya tenemos aquí en cabina para que todos y cada uno de ustedes, bueno, pues hoy disfruten de lo bueno y lo mejor de sonido robótico. Hoy enhorabuena, muchas felicidades a toda esa gente que, bueno, pues hoy nos visita y nos conoce a través de las redes sociales. Damas y caballeros, esta es la presencia sonido robótico. Vamos a empezar, jóvenes, y que ustedes se diviertan. Vamos a trabajar un tema romántico para toda mi gente enamorada, todos los adictos a la bachata romántica. Hoy para dedicársela a la Parquita Junior, todas las norteñas, sí señor, y arriba las norteñas. Este famosísimo Junior, el amor de la flaquita, el amor de la Parquita. Escucha, se llama una historia repetida, solamente un déjà vu que nunca. Oye, como dice del cielo cayó un enano con papel en la mano. En el papel decía: rico, mi vida, papacito chiquito hermoso, esta noche te amo. Hoy de parte de su Barbie, esa niña hermosa que te quiere y te ama hasta el fin del mundo. Hoy para publicidades La Parca, Tocha, la banda San Gabrielito hermoso. Esta noche para Producciones León, San Gabriel, señor. Toda la gente hermosa, vámonos recio, vámonos Ricky, señores. Esta noche para la danza de Tecuanes, toda la gente de Sanga, siempre contigo. La danza de Tecuanes, San Gabrielito hermoso. Eso lo dice Belencita. Toda la gente, sí señor. Escucha, bailalo, gózalo. Esta noche ese famosísimo Pelos, ese famosísimo Eric, hoy de parte de su carnalita Belencita, toda la familia Castellán, Tocha la banda, vámonos recio. Esta noche para saludar esta famosísima enchilada, esta Chayito Bravo, a Jambo Quiero, hoy para la danza de Tecuanes Sanga, toda la gente hermosa, todo Acatlán Osorio, todo el USA. Escucha, música romántica, dedícasela a tu esposa, dedícasela a tu novia, dedícasela a la niña hermosa. Y si no es tu amor, ¿qué esperas? Échale los perros, mijo. Vámonos sabroso, para Mike, para Lorena Peña, este Mike Peña, este Pixelito Junior, hasta Yuquila, todas las niñas hermosas. Oye, siempre siguiendo la dueña. Por favor, Sonido robótico.
Toda la gente de Yuquila, Ayuquila, Oaxaca, ¿cómo goza? Hoy lo dice el robótico. Hoy porque el robótico es otra cosa, mi niño. Sí, señor. Oye siempre el chacalero. Oye siempre publicidad es la parca. Esta noche para sonido el gran líder. Toda la dinastía Mesa. Toda la banda, Acatlán Osorio, USA, toda la gente de México, toda la gente de Pueblita la Bella, esta noche para la preciosa, toda la gente de USA, toda la gente de Acatlán Osorio, mi niño, escucha. Esta noche románticamente, esta noche para las Tres Cruces, hoy para Belencita, Berenice, esta Beatriz, las niñas hermosas, unas chicas guapas, esa Brenda y Belén, esa Berenice, las chicas norteñitas, las hijas de mi compadre Publicidades, la parca, siempre contigo robótico. Disfrútalo. Hoy contigo robótico. Último temita, nos vamos, gracias. Dios me los bendiga. Esto lo dice robótico. Gracias. Dios me los bendiga. Hasta la próxima. Eso lo dice el robótico. Gracias a mi carnalito Felipe Yega y el Gabacho y a toda esa gente maravillosa que sigue la huella del robótico. A Publicidades La Parca, a sus Tres Cruces, a mi compadre Sonido Chagalero, a Sonido Kings y a todos ustedes que nos escuchan y nos miran a través de